عاشور العاشر la saison 2 كنت خايف منها. On avait la lourde tâche de mener à bien هاد la saison, c'est-à-dire de réaliser une nouvelle saison avec plus d'ambition, plus de réussite, enfin, on avait un challenge et le défi c'est de réussir la deuxième saison. ومن بعد بالعقل بالعقل une certaine confiance s'est installée بيننا بين les techniciens et les acteurs. ومن بعد on a oublié الخوف، ولينا نخدموا comme si on était dedans, parce qu'à un certain moment حسينا روحنا en tant que technicien et en tant que comédien dans le royaume de عاشور العاشر. عاشور العاشر ماشي كل يوم حكايه وتخلص، كاين حكايه في حكايه، c'est-à-dire كاين القلب تاع الحكايه، ce qu'on appelle la bible, c'est هي كيفاش عاشور كان سلطان وكيفاش خو كيفاش وليدو كيفاش et cetera. كاع هاد الحكايات à suspense اللي بالعقل بالعقل بداو يبانوا au fur et à mesure de l'histoire تاع la saison 2. Donc le grand défi, c'était de faire une histoire, une comédie sur fond de drama, c'est-à-dire que le fond est dramatique. عاشور العاشر ما داش السلطة, il n'a pas été élu, c'était enfin دا بلاصة خوه, etc. Donc il y a eu des histoires dramatiques, Burhan et Qandil, حكاية جواد وعبلة، حكاية جواد, etc. هادو كاع المشاهد راح يكتشفها au fur et à mesure. L'histoire تاع عاشور العاشر تخلص avec une conclusion qui est Achour, qui sont les citoyens, quel est ce royaume qu'on vient de faire connaître aux téléspectateurs. Tous les personnages, on les a vus plus dans leurs personnages que dans leur personne, et c'est ce qui me fait plaisir. Je pense que les acteurs ont aimé leurs personnages, et c'est ce qui a fait la facilité aussi, c'est ce qui a rendu la tâche facile pour moi. La chose dont je suis fier, في هاد la série, c'est pas d'avoir réalisé une série, c'est d'avoir créé un royaume. C'est d'avoir créé une fiction ou un vrai royaume où il y a des habitants, il y a un roi et ses sujets, il y a un peuple et il y a des histoires d'amour, de haine et de pouvoir qui se chevauchent. Et ça, c'est la magie du cinéma. حبيت نشكر قناة شروق اللي على راسها علي فضيل اللي عطاني الفرصة هذه باش نخرج عاشور العاشر. عاشور العاشر ما تكونش اذا ما كانش une ambition، اذا ما كانش الناس تامن بك وتامن بال projet هذايا بهذا المشروع. عيد مبارك لكل الجزائريين، ونقول لهم ان شاء الله كنا في الموعد، وان شاء الله عاشور العاشر فاتت كيما تحبوها، ولا كاين حاجه ما عجبكمش الله غالب، ولا كاين حاجه تعجبكم on sera heureux et je suis heureux de le savoir. En tout cas, على بالي بلي ال public، انا وال public, c'est une très belle histoire ان شاء الله qui continue.